Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷō in. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷō in. A jidiñ italle ṃan eo itaḷọk tọ eo wa tọ eo jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra taba paitole jijet liej. A inene jeplik tōwaj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutak in im katooj ādan nene koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, en men ke mej raan ke ilo waini. Raan ke iwain ipinnin tana aṃḷeḷap bwiroro pinnin jikajekjek in, jenoan jikajekjek in kijeḷa etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt meḷañ ri-kwōle, 100 tok eañ, 100 tok rak, 100 ṃani raitilie, raitilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon emej leptak wōt murmur iar itarwa kwōlo eañ a kwōlo rak a jepḷatak a men ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej jān likin kapen liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj iri ḷọk ṃōj ikajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrrek eañ. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmāde in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilọmṃan tutu ej wōr lọbwij kōṃro, litab ita eo, litab ita in im jikrōk in, pọn in ej im tok ṃae jiṃwin detal tōl eo, ejepḷaak eañ, ejepḷaak rōk, ejepḷaak jān bōk ie, bōk na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin maññe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej. Ilo jota in rainin, eṃṃakūt eo an Alele ikijjien TV eo in mejatoto, im jān jino ḷeoretok mejatoto in. Ijin, eṃṃakūt in ad wōj ej pād ie, ej ilo Laura. Āinwōt ad kōn jiroñaj koṃ bwe eṃṃakūt in ami ilo TV eo in mejatoto ejāmin pād wōt ilo juon jikin enaaj ṃakūtkūt ilo peḷaakin Mājro in, ilo aelōñ ko ilik kab peḷaakin laḷ in ñe eṃṃan. Ijin kiiō koṃij lo ej nabōjin ṃweo ṃōn Irooj Mikio Samuel. Im narrator in ami ej jutak iturin men kein kōtkan irooj in me jej lo aer kilubōtbōt im le ṇa ijin. Ekwe, jejāmin bwilōñ bwe ekadik lōñ im to iien ad roñjake naan in kapilōk ko ke jej aikuj uññare peid. Eḷaññe jej jab kallib, innām jejāmin uññare peid im āinwōt in. Kiiō ilo ad naaj bwilikṃaan iien in ad wōj, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt. Jab meḷọkḷọk bwe ijin ej nabōjin ṃweo ṃōn Mikio Samuel ilo Laura, im jenaaj eṃṃakūt jān ijin, ālikin wōt ad bōk meḷeḷe ko wōj ijin. Ijoke ṃokta jān ad eṃṃakūt, jenaaj kajjioñ ṃōk bōktok jar eo eṃṃan aer al jān Pukot ñan Jisōs, Gospel Singing Choir eo, ñan aer al ñan kōj im jino bwilikṃaan program in ad wōj. Jab meḷọkḷọk bwe ālikin ad naaj eṃṃakūt jān ijin ṃōjin an jar in al, innām jenaaj pād ilo bar juon meḷan eo me ejja ilo Mājro in wōt. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran al in jān pukot ñan Jisōs, iuṃwin tōl im oṇaake an Adra Lang ak Adra Glenray kab ḷōṃaro in ṃōttan ilo paan in kōn aer kaiboojoj iien in ad ke jej eṃṃakūt ioon mejatoto. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān ijin kiiō, ak jab meḷọkḷọk bwe kōm naaj bar waḷọk bar ilo juon jikin. Ejja eṃṃakūt eo wōt in, āinwōt ad kar jiroñ koṃ ilo jet minit remootḷọk ke jenaaj eṃṃakūt jān nabōjin ṃwiin ṃōn Miguel Samuel ñan bar juon jikin ipeḷaakin Laura. Ijin koṃij lo ut kein raiboojoj im naan rot in ej jutak ie. Ej nabōjin ṃweo ṃōn Irooj Tairik. Eto wōt ad kar roñjake ke ṃwiin aiboojoj kab eṃṃan peḷaakin, ak jej kab amen mejād kiiō ilo rainin. Kōn men in, lale kwaar roñ jouj im kalimjeke kōjparok bwe kwō jāmin bar loe eḷaññe kwō jab itok ñan Laura. Ekwe, jej baj bwilōñ wōt kōn meḷan in, ak ilo iien in jenaaj kajjioñ ṃōk ikūr mejatoto in im bōktok College of Micronesia ñan ad roñjake juon naan kakijoñjoñ jān jikin jikuuḷ in ad wōj eutiej. Ilo kar hospital eo ṃokta, epād ijo me jej ba COM ak College of Micronesia Mājro campus ie. Im ilo College of Micronesia ewōr jilu program ko ilowaan ko im rej juraake āt in COM. Juon iaan program kein ej nursing school eo, eo juon ej general studies program eo, im eo juon ej cooperative extension services eo. Cooperative Extension Services eo ej program eo jej iten kōnono kake jọteen in. Cooperative Extension Service ak CES ej juon program eo im ewōr emān ra ko ie ak program jidik ko ie. Juon ej EFNEP eo im ej Expanded Food Nutrition Education Program eo. Ej juon program eo ñan leḷọk meḷeḷe ko ñan baaṃle ko kajjojo ko im ewōr aer itok limo in bōk meḷeḷe ko kōn ikijjien nutrition im ājmour. Ruo ej program eo im rej ba 4-H ak program eo ñan jodikdik ro im rej pād ilo iiō kein 9 ḷọk ñan 19 aer iiō. Ko im ejjeḷọk activity ak jabdewōt kain eṇ rej kōṃṃane ilo jukjuk in pād eo aer. Jilu, ANR, Agriculture Natural Resources. Juon program barāinwōt ñan baaṃle ko, ñan jipañ baaṃle ko kōṃṃan jikin kallib ṃōñā, ñan jipañ er leḷọk ṃōñā ko im reine im rekāāl ñan ro uwaan baaṃle eo. Im eo keemān ej CRD ak Community Resources Development. Ej barāinwōt juon program eo ñan jerbal ippān bar juon jukjuk in pād ak jukjuk in pād ko ñan jipañ er develop e jukjuk in pād eo aer. Program kein aolep an CES emān im iar kōmeḷeḷeikḷọk iṃaan rej aolep outreach ak rej kōṃṃani jerbal ko aer inabōjān campus in an COM. Ilo aer katakin ro ilo juon jukjuk in pād ilo ṃōko ṃweer ak ilo meḷan ko aer. Ri jerbal rein aolep ilo program kein rej itoitak jān jikin ñan jikin ak eṃ ñan eṃ ilo bukwōn kein kajjojo ilo Mājro in im kōṃṃane jerbal kein aer ie. Ejja iuṃwin CES wōt, ebar wōr ruo program ko im rej bar bōk eddoier ak rej bar kōṃṃani. Program kein rej kōṃṃan ilowaan classroom ko an COM jān 5 jimettan ḷọk ñan 6 jimettan jota. Im program ko rej errein. Juon ej fitness program eo. Ej juon program ñan kōrā ro im reṃōṇōṇō in kakōṃanṃanḷọk ājmour ko aer. Im eo juon ej driver education. Ak juon program ej ñan katakin jabdewōt armej ro reṃōṇōṇō kōn kilen kien im wāween aṃ naaj erom juon ri kattōr eo epool emān im tiljek. Im ilo jọteen in, ej program eo jej iten bōktok im jet meḷeḷe ko ñan adwōj katakin doon kake, ej kōn program in ej ṇa etan driver education ak katakin kilen kattōr. Im kiiō pojak im roñjake im lale. Ilo tōre in kein ej wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk kōn jibadbad im kōttōpar ko an kilaaj in katak kattōr in. Kilaaj in katak kattōr in ej kōṃṃan ilo juon iaan classroom ko ilo COM iuṃwin karōk im oṇaak eo an Cooperative Extension Service eo, kobaḷọk ippān Public Safety Department eo. Ilo kilaaj in katak kattōr in, kōmij katakin armej kōn jabdewōt ro reṃōṇōṇō in bōk kilaaj in. Im kōmij leḷọk ñan er katak kilen kōjparok kien ak rule in ettōr ilo iallōplōp eo. Kilen katakin armej ettōr bwe ren maroñ jet ro retiljek im ejjeḷọk jorrāān renaaj waḷọk ñan er. Im kein kajilu, wāween jipañ armej ikijjien jorrāān ko im rekein waḷọk ilo aer ettōr kōn juon wa. Āinwōt jorrāān ikijjien accident, juon iaan jorrāān ko, ak depdep armej, im barāinwōt jorrāān ko jet. Im emān, ej kilen katakin armej ta eo rej aikuj in kōṃṃane eḷaññe wawaer rej jorrāān. Im men eo eḷap an bar aorōk juon ilo kilaaj in katak kattōr in, kōmij barāinwōt katakin ajri ro katak ettōr ñe rej jañin kar jeḷā kilen katak ettōr. Ej jet iaan jibadbad im kōttōpar ko an kilaaj in katak kattōr in, eo im ej iuṃwin karōk an COM, kobaḷọk ippān Department an Public Safety. Kilaaj in ear ejakin im konin jān National Chief of Police eo, kobaḷọk ippān ro ilo administration eo an College eo an Micronesia. Kilaaj in ej kōṃṃan ilo Juje, Wōnje, Taije, ilo 5 jimattan ḷọk ñan 7 awa jota. Aetokan kilaaj in ej 6 wiik aetokan. Kiiō, eḷaññe kwe eo juon kwōj ri kattōr Ikōṇaan ba ilo iien in ke ewōr jilu men ko im raorōk im kwaikuj ḷoori eḷaññe kwōj juon ri kōttōr. Meñe kwōj juon taktō, meñe kwōj juon lawyer, meñe kwōj juon kaamto, meñe kwōj juon ri kallib, ak meñe kwōj juon rikaki eḷap an kabuñ, ak wāween kein jilu kwōj aikuj ḷoori. Kein kajuon, traffic law. Kein karuo, traffic order. Im kein kajilu ej traffic sign. Aolep men kein jilu eḷap aer aorōk ñan juon eo me ej kōttōr juon waaneptūr. Kiiō jenaaj itok ñan kajjojo iaan men kein jilu im ba kaki. Ñan jet iaan waanjoñak ko ikijjien men kein jilu me jaar kōnono kaki. Ikijjien traffic law. Kwaikuj ḷoor aolep kakien ko ikijjien kien kōttōr. Āinwōt ilo waanjoñak, eṃōj kakien bwe kwōn jab kadek im ettōr. Ak eṃṃanḷọk ba kadek kab ettōr rejjab koba ippān doon. Bar juon waanjoñak, kwō jab aikuj ejjab ajri jidik im ettōr kake wa. Ak kwōn jab jejjab ajri im ettōr ilowaan iaḷ in ettōr eo. Im eṃōj bar kakien likūt ilo kien bwe kwe eḷaññe euñ 16 aṃ iiō, kwaikuj kōṃṃan aṃ license. Ak kwōmaroñ kōttōr waan ettōr ko eḷaññe 16 aṃ iiō im lōñḷọk. Im eṃōj bar kōṃṃan kakien bwe kwōj aikuj bōjrak ilo iien ko me waan ak baj ko rej ekto waan, ekto ri-jikuuḷ ro bwe ren maroñ in ḷe ñan jikin jikuuḷ ko. Im barāinwōt bwe eṃōj bar kōṃṃan kien bwe kwōn jab jakopej ilo aṃ ettōr. Im kwōj aikuj bar bōjrak ilo crosswalk ko me armej ro rej kōjerbali. Jet kein waanjoñak ikijjien ak iuṃwin men eo im jej ṇa etan ej traffic law. Jenaaj itok ñan wūn eo juon im eḷap an aorōk ej traffic order eo im ej kōmeḷeḷe ak āinwōt ilo waanjoñak kake bwe jej aikuj ḷoor ak ro ri kōttōr, ro rej kōttōr waan ettōr ko, rej aikuj ḷoor order ko me rej itok jān policeman ro, āinwōt policeman ro an national ak local. Eḷaññe rej kabōjrak eok bwe ren check ak etale ewōr ke aṃ license, kwaikuj bōjrak. Kōn ke wāween in ej itok ikijjien traffic order. Bar juon ṇe waanjoñak. Im jet iien rekōṇaan bar kabōjrak eok eḷaññe rej itok ñan check license plate in wa ko ak waan ettōr ko. Men kein ruo im kōnono kaki rej itok iuṃwin men ṇe jej ba traffic order. Jilu ej traffic sign. Wāween ko me kwaikuj ḷoori ilo iaḷ ko, kwaikuj ḷoor kakōḷḷe ko bwe eaorōk bwe kwaikuj ḷoori. Ñan waanjoñak, elōñ kakōḷḷe ko me rej kwaḷọk ke ijeṇ kwōj ettōr ḷọk ñan e, ewōr jikin jerbal ko ie, ak rej kōṃṃan roñ in baib im men ko āinḷọk wōt. Ak remaroñ bar wōr kakōḷḷe ko me rej kwaḷọk ke kwaikuj bōjrak iien otemjej. Eḷaññe koṃ naaj lo stop sign ko me rej kwaḷọk elōñ kain jekjekier ijin ba ralitōk wāween jekjekin. Bwe wāween eṇ ñe kwōj loe kwaikuj bōjrak iien otemjej ñe kwōj lo kain kakōḷḷe rot in. Im men kein redeḷọñ ilowaan traffic sign. Aolep kakōḷḷe ko kwōj lo itōrerein iaḷ ko kwaikuj ḷoori ekkar ñan traffic sign. Im erkein wāween ko jilu im juon ri kōttōr eaikuj ḷoori iien otemjej ej ettōr. Im bwe en tiljek im po wāween aṃ ettōr, im en ejjeḷọk jorrāān ñan ro jet, im ejjeḷọk jorrāān ñan mour eo aṃ, men kein jilu raorōk remaroñ jipañ eok. Eḷaññe kwe juon eo kwōj kōttōr waan ettōr ko. Ijellọkin kilaaj in kōṃṃan kōttōr in, kilaaj in kōttōr in eo me College an Micronesia Cooperative Extension Service ej kōṃṃane, ebar wōr jet wāween ko ñan jipañ eok ilo aṃ naaj ettōr ilo iaḷ ko. Bok in ijin, āinwōt ami loe, ej juon iaan bok ko me remaroñ kōmeḷeḷeik eok ikijjien aolep rule im wāween ko kwaikuj kōjerbali eḷaññe kwōj ettōr kōn juon waan ettōr. Bok in kiiō epād ilo ṃōn wia ko im rej wia kake 4 wōt tala oṇāān. Juon bok eo ebwe an dik oṇāān, bōtaab emaroñ kōjparok mour eo aṃ im mour eo an ro jet. Im program in im ej kōṃṃane kilaaj in kōttōr in ak driver education kilaaj eo, ej peḷḷọk iien otemjej ñan ro me raikuj jipañ ko ikijjien ekkatak kien ko kōn kōttōr im ekkatak wāween kōttōri juon waan. Bar juon alen, ilo etan department eo an public safety, kobaḷọk ippān College an Micronesia, lewōj kaṃṃoolol ñan koṃ otemjej ro koṃ ar roñjake jidik meḷeḷe kein rej itok jān program an College an Micronesia. Jebuñūn tok kiiō jeṃḷọk an program eo im jej ṇa etan College of Micronesia Mājro Campus. Tōmak im kōjatdikdik bwe aolepen ṃakūtkūt ko ear kanooj in eṃṃan ami roñ kab loi. Im tōmak im kōjatdikdik bwe koṃ naaj bar ippem ilo wiik in laḷ eḷaññe kōm naaj bar jepḷaaktok kōn elōñ ṃakūtkūt ko renaaj kōṃṃan ilo College of Micronesia. Kōn men in ilo etan administrator eo, Hilda Jitñōl Aine, barāinwōt bọọj ro jet, ak ro im rej jerbal ilo College of Micronesia, koba ippemeañ, Anderson Katil, Lele Samson, Presley Tally, ña Charity Rakin, kōmij ba ṃae wiik in laḷ, jouj im bar ippem ilo naaj program in. Koṃ kanooj in eṃṃool. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ro koṃ ar lo er im raar waḷọk ilo eṃṃakūt eo jān College of Micronesia, jikin jikuuḷ eo, nejin jikuuḷ eo eḷap, kōn aolepen meḷeḷe ko wōj rekūtbuuj, aolepen meḷan eo raar kōnono ikijjien. Jekdik kaṃṃoolol er, im jej kōtmāne bwe jen bar lo er ilo wiik in laḷ. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ak jouj im likatōttōt wōt ñan bar juon jikin enaaj waḷọk ijellọkin in. Ṃōn jar eo ekāāl tata ilo Mājro in, ilo bukwōn in Wōja. Etan wāto in ej Ṃaṃakeen, ijo me epād ilo bwebwenato im ej make wōt ḷap kōn an kar etao ṃōṇe kijak eo juon ṃōttan jemeja kōn eṃṃak eo. Ṃōn jar in ej ekkal iuṃwin Lururjake im oṇaake an Deacon Aita Ballage kab Senator Emos Jack, ḷōṃaro rej lururjake ekkal in kiiō. Ej ṃōn jar eo ekāāl tata ilo Mājro in. Im ijo in kiiō jej pād ie. Im jān āinwōt ad kar jiroñḷọk koṃ, koṃwin kōppojak wōt bwe jenaaj eṃṃakūt āinwōt ke program in ak ṃakūtkūt in ekepool aolepen Mājro in. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol āinwōt ad wōj kar pād ijin. A ilo iien in jenaaj bōktok rūtto ro an Title 5 ñan aer kōpeḷḷọk juon ikkure ñan kōj. Ālikin aer kōṃṃane ikkure eo aer. Im jekōṇaan bar kūrtok er, eḷaññe eṃṃakūt in enaaj bar pād ioon mejatoto tokālik. Jouj im pād wōt jeṇe im kōttar ñan ṃakūtkūt eo tokālik. Āinwōt an kar eṃṃakūt in kōmeḷeḷeik koṃ ke jenaaj ṃakūtkūt meḷan Mājro in. Ijin kiiō koṃij lo narrator in ami e ak ri kwaḷọk in ej nabōjin Alele eo eḷap adwōj, Ture R. Koṃ naaj itok jabdewōt iien ñan Alele, koṃ naaj lo ut kein me rej ebbōl ijin ilo circle in iuṃwin bōb kein. Ekwe, ijo in jej kōjjeṃḷọk ie im naaj kōjjeṃḷọk ṃakūtkūt in ad jibboñōn rainin. Kiiō jenaaj itok ālikin ad kaṃṃoolol ri bwebwenato eo ñan ad etale pija eo ej itok jān collection eo an Jokun Devereux ilo tōre in kab ilo ṃakūtkūt in adwōj. Pija in koṃij reiṃaanḷọk im lo ej pija in juon eṃ. Ṃwiin ear ekkal ilo 1889 ilo Roñroñ, aelōñ in Mājro in. Ṃwiin koṃij loe ej ṃōn Doctor Rife, juon iaan mijinede ro ṃoktata raar itok im jino kajutak jikuuḷ ṇe ilo Roñroñ me ej make wōt rūtto tata jān aolep jikuuḷ ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Iiō eo ṇe ekar jino jutak jikuuḷ in, 1889. Ilo aelōñ in Roñroñ, āne in Roñroñ, aelōñ in Mājro, ṃwiin ekar jutak im pād ie. Mr. and Mrs. Rife kab taktō ro jet ṃōttaer rekar kajutak jikuuḷ ṇe ijo raar jokwe ie. Innām ṃōṇe koṃij loe ṃōn Doctor Rife. Ejja ḷeṇe wōt Doctor Rife ḷeo ear ukōt Baibōḷ jān kajin English ñan kajin Ṃajeḷ. Kobaḷọk ippān Mr. Lailro kab Mr. Len Iiōñ, ruo eṃṃaan in aelōñ kein jān aelōñ in Rālik kaṇe, jān Jālwōj im Epoon. Ekwe, jejaje ṃwiin ej pād wōt ke ilo kōjparok eo an ñan rainin, ak eṃōj an ṃadeñoñ im jako ke, ejjeḷọk juon emeḷeḷe kake. Bōtaab kar ṃweo ṃoktata ṇe im ej eṃ-ḷap wōj an jikuuḷ ṇe. Eñṇe kar pija eo ṃakūtkūt in ekar kōpooje bwe kōj wōj jen lale im kakeememej kōj kōn iiō lōñlōñ ko wōj remootḷọk. Ak ilo iien in jenaaj kōṃakūt mejatoto in ṃōk ilo eṃṃakūt in im leḷọk ñan kōrā in parish eo an Katolik ñan aer kōpeḷḷọk juon al ñan kōj. Jouj im roñjake ṃōk. Jej kaṃṃoolol kōrā in Katlik ro kōn al eo eṃṃan kab kiltōn ko aer jekar loi ilo ṃakūtkūt in kiiō. Im ilo iien in jenaaj bōktok ṃakūtkūt eo āliktata ilo eṃṃakūt in. Im ijin jenaaj bōktok jabōn kōnnaan eo ekar itok kajjitōk ikijjien. Iuṃwin jerkān kōnnaan eo pitōk pein jibwid im jiṃṃaad, jej bōktok jabōn kōnnaan eo. Eñṇe jabōn kōnnaan eo ṇe, wōj an bōbḷap. Naan in ebwe an ḷap im utiej, wōj an bōbḷap. Meḷeḷein, lukkuun. Eḷaññe ekar baj armej men eo, lukkuun armej. Jen ba irooj kannem armej. Eḷaññe ej itok ñan men in eddek ko, ñe ekar baj bōb, ekwe jej ṇa etan lukkuun bōb. Bwe jejeḷā ewōr lukkuun bōb, a ewōr edwaan in bōb. Jebar jeḷā ewōr lukkuun armej, kannem armej, ak ewōr armej bajjek, armej waan. Im naan in wōj an bōbḷap ej pedped ioon keiōn. Keiōn armej ñe ej armej, irooj ro ad im ri-utiej ro, eḷaññe ej itok ñan bōb, keiōn bōb, lukkuun bōb. Ejjab bōb waan bajjek, wōj an bōbḷap. Eḷaññe ekar to ijin edwaan, ekwe jenaaj kar ba ej edwaan bajjek. Ekwe eñṇe jabōn kōnnaan eo ekar itok kajjitōk ikijjien. Innām jekōṇaan kakeememej jabdewōt ajri ak jabdewōt armej bwe eḷaññe rej kōjerbal naan in ilo armej, ekwe jej kōjerbal wōt ñan keiōn armej ro. Im eḷaññe jej kōjerbale ñan men in eddek ko ikijjien bōb amme ak jabdewōt kain, ekwe jej kōjerbal naan in wōj an bōbḷap. Eñṇe kar naan eo ekar itok im ewōr an ṃakūtkūt in kōjatdikdik bwe aolep ro raar letok kajjitōk in aer ebwe an jubrueer. Eḷaññe ejjañin, ekwe jouj im jibadektok Alele eo. Jenaaj itok kiiō ñan ad kōjeṃḷọk iien in ad, im ilo iien in jej lewōj naan in kaṃṃoolol ñan aolep ro raar pād ilo eṃṃakūt in. Jinotak jān eunene Laura ṃae iien eo jej tōpar ijin. Jej kaṃṃoolol koṃ im kajjitōk bwe koṃwin kab bar jepḷaaktok ilo wiik in laḷ, ejja ilo awa in wōt. Ak ilo iien in jenaaj leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan aolep ro rej jutak ilikin eṃṃakūtkūt in. Ṃoktata ñan National Park Services, ijo ej bōk eddo in program in bwe en jab kōmetālik jān iien ñan iien. Eo kein karuo ñan College of Micronesia, āinwōt adwōj lo an kōṇaan bōk kuṇaan jān iien ñan iien. Im eo kein kajilu ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation, kōn an kōṇaan kōjepḷaak iien in adwōj im bōktok kobban iiōlōñlōñ ko wōj remootḷọk. Im eo kein keemān ej ñan Robert Reimers Enterprises, ijo im ej kōkki, oṇaake im dāpij kōjwōj ioon men kein bwinnid ṃakṃake. Āinwōt mour in jeraaṃṃan, mour in buñbuñ, utiej im buñbuñ, jeraaṃṃan ilo iaḷ in, ak jebōl eo.